Wthnos yma, Rhodri Morgan sy'n dilyn taith gwibfein cosmig i Sir Fôn. Gwynan Sgiafone sy'n egluro cysylltiad natsiaeth a Chymru. A hanes trist sy'n gysylltiedig â wal ger Caernarfon. Ond dwi yn Nimbych y Pysgod, un o'r trefi glan y môr sioraidd hyfrytaf ym Mhrydain. Twristiaeth fi'n gyfrifol am ei ffyniant diweddar. Ond nodweddion daearyddol penodol wnaeth ddenu'r Normaniaid yma nôl yn yr 11 ganrif ar 10. Yn gyntaf, mae Dimbych y Pysgod yn harbwr naturiol a chysgodol. Yn ail, roedd y dre'n sefyll mewn safle strategol i amddiffyn y deyrnas rhag ymosodiadau o Ffrainc neu'r Iwerddon. Ac yn drydydd, roedd y dre'n sefyll yn uchel i fyny ar y graig, oedd yn greu sy'n hawdd i'w hamddiffyn rhag ymosodiadau byddinoedd y Sbeilgar. Hynny, mi roddodd y Cymru go dda arni, gan wneud difrod sylweddol yn 1187 a dinistrio'r dref yn 1260 dan arweiniad Llywelyn ap Gruffydd. Atab William de Valons, iarll cyntaf Penfro, oedd amgylchynu'r dre efo'r muria anfarth yma. Os oedd y Cymru eisiau mosod eto, yn sicr oedd nhw'n mynd i feddwl ddwywaith cyn gwneud. Dros y canrifoedd nesaf, tyfodd Dimbych y Pysgod yn borthladd masnachol pwysig. Allforiwyd glo a thecstiliau, gyda'r llongau yn dychwelyd efo nwyddau fel halan, gwin, olew a finag. A dyma ffaith fach ddifyr i chi. Drwy borthladd Dimbych y Pysgod, ddoth yr oren gyntaf i Gymru, oedd hi ar fwrdd llong o Bortiwgal yn y flwyddyn 1566. Tua'r un adag ac o'na fasnachwr tuduraidd llewyrchus a'i deulu yn byw yn y tŷ yma. Amgueddfa di o heddiw yma, ond mae bensau'r niaeth o efo'i ddylanwad Fflemaidd yn arwydd o pa mor gefnog a bod o ddoeth oedd ei berchenog. A dyma'r unig adeilad ar wahân i eglwys Santes Fair sydd wedi goroesi ers y canol oesoedd. Ond o dan yr adeiladau sioraidd presennol yn ôl y sôn, mae yna rwydwaith o dwneli canol oesol. Hei, John. Hei. Be da? Croeso Dimbych y Pysgod. I daflu goleuni ar hanes cuddiedig yr hen dref, mae un o'i thrigolion, John Beinon. Felly, John, mae yna reswm pam da ni sefyll o flaen y cemis fan hyn, a dim chwilio am ffisig ydyn ni'n ac i. Pam da chi dod ni fan hyn, John? Wel, yn y canol oesoedd oedd llawer o tai tal, tai hen yma. Ac oedd y tŷ hen o lle mae'r tŷ nawr yn tŷ a lle gwaith masnachwr o enw Thomas White. Dyn gyfoethog iawn gyda llongau yn mynd o gwmpas Ewrop. Be amdano twneli yma ta? Dwi'n dall bod ni'n sefyll o'ch bennin yndan? A dyn ni, mae twnel yn mynd oddi yma le oedd tŷ arall y White, lawr dros dan y fferyllfa, a lawr i'r môr. Reit. Yr pwrpas oedd hi'n mynd lawr yn gyflym o'r cellars dan y tai, lawr i'r harbwr. Lle oedd llongau gyda'r masnachwyr. O, na fo, so pwrpas hollol ymarferol. O, hollol ymarferol, ie. Ie, do'n ddim byd efo smyglars a bethau. O, na, sa'n credu, sa'n beth wedi clywed am smyglars yn yr ardal hyn. O, ie. Chwarae teg i John am amddiffyn anrhydedd ei fro. Ac mae o wedi defnyddio ei gysylltiadau lleol i sicrhau mynediad i stordy'r fferyllfa. Achos yno, y tu ôl i'r tabledi a'r siampws, mae yna ddrws sy'n arwain at fyd hynafol y masnachwyr tuduraidd. So sbrydion yma, John? Falle, ie. Dwi'n i ddim. O, dyma ni, dyma'r siambar. Ie. Log o siambar fi, John. Ynddi? Dwi'n fawr, ie. Dwi'n nhw'n gadw ffrind, ta? Gwyn? Gwyn ac hefyd glo efallai yn mynd oddi yma. So, pryd nhw wedi radu'r twneli yma gyd? Dwi'n credu yn y 15fed ganrif. O, reit, ie. Cychwyn y 15fed ganrif, ie. A wedyn, os a rwydwaith mawr o'n o gwmpas y dre yma? Neu o dan y dre? Mae nifer arall o twneli fel hyn dan tai arall yn yr ardal. Wel ta, John, dwi wedi clywed rhyw stori fach am rhyw gysylltiad efo Harry Tudur yma. Wel, mae'n chwedl oedd Harry Tudur a'i ewyrth Iasper Tudor wedi cael ei cyddio yma gan Thomas White a'i fab, cyn iddyn nhw ffoi Ffrainc. Na'r chwedl, da beth. Na'r stori sydd wedi dod lawr i ni. Dim chwedl i dwristiaid, hyd yn oed twristiaid yma, dim? Wel, efalle. Hwn i ddim.
A hitha'n dechrau nosi, o'n isio dilyn chwedl am hys Harry Tudur at ei therfyn. Yn ôl y sôn, mae modd ail ymuno ar y twnnel o dan dy gwyliau hafod y môr sydd uwch ben yr harbwr. Hei, Hel! Hei, Hel! Heledd ap Gwynfor ydy'r rheolwr, ac yn ôl Heledd, mae yna nid un, ond 2 dwnnel i mi gael golwg arnyn nhw. Coni? Hei, yma ni. Ie. Ie, asyn fatha bod ma'n ogof ma'n di efo'r, beth ein, welding rods ma. Ynddi? So, oedd hwn ar un adag yn cysylltu efo'r twnnel o dan bwts, oedd? Yn o'r pob sôn, ddigon posib, mae wedi cael ei bloco lan ers blynyddoedd lawer erbyn hyn, ond bydde modd i Harry Tudur fianc o ble mae bwts yn sefyll nawr, o dan tred ymych y pysgod, drwy'r twneli a dod ffordd hyn. A bydde'r twneli wedi mynd o dan y tŷ, a wedyn bydde Harry Tudur wedi gallu dianc man arall uwch ben yr harbwr, a fe allan ni ddangos y ffordd i ti nawr os ti am. Elli wir. Na ti, ewn ni weld? Iawn, gred. Eidiol. Con ni dewi yn yr ardd drws nesa i'r fflatiau ni o fewn Hafod y Môr. A fan hyn hefyd mae diwedd dy daith o ran twneli Dinbych y Pysgod. O reit, iawn. A mae angen i ti fynd lawr trwy fyna. Oce ta, na ni. Dwi'n iawn i fynd di. Ydi. Ti'n mynd dod efo fi? Na, fi creu adael i ti fynd i'r swetha. Reit ta. Neis gweld ti. Diolch yn fawr, Helen. Iawn. Hwyl, pob lwc. Be bynnag ddoth i lawr ffordd hyn, glo, textiliau, neu ddarpar frenin. Dwi jyst yn gobeithio fydd na chydig o ola lampar porthlad yn fy nisgwyl i ar y gwylod. Bu Llyfrgell Genedlaethol Cymru o dan y lach yn ddiweddar, a mi iddyn nhw dderbyn papurau hanesyddol o ffynhonnell wleidyddol am heis. Mae'r papurau yn adrodd hanes Bezen Perot, grŵp o genedlaetholwyr Llydewig a gydweithredodd efo'r Natsiaid yn ystod yr Ail Ryfel Byd. Ar ôl y rhyfel, bu raid i aelodau Bezen Perot ffoi am resymau amlwg. Yn un mis fel Louis Fretren, nath deithio drwy Gymru ar ei ffordd tuag at Loches yn yr Iwerddon. Fretren lwydd ei gyrraedd yr Iwerddon y pen draw, mae lwybr o erbyn heddiw wedi arwain nôl yma i Gymru. Bu Fretren farw yn 2010, ond roedd rhan o'i ewyllus yn cynnwys cymunrodd i'r llyfrgell, sef ei bapurau personol a rhodd o 300,000 o bunnau. A mi greodd cyhoeddiad diweddar y llyfrgell eu bod nhw am dderbyn yr rhodd andros y stŵr yn y wasg. Nawr ni i gelloedd y llyfrgell. Mae Gwen Griffiths yn arbenigwr ar hanes diweddar Llydaw, a mae o wedi gwneud cryn dipyn o ymchwil i fudiad Bezen Perot. Dyma ni felly, ie. Y gwrthwynebiad fi i benderfyniad y llyfrgell, fel haneswyr, mae'r ddau yn ni'n ddiolchgar iawn i gael bod ymysg y rai cyntaf i dyrchu drwy'r papurau. Dyma ni fan hyn, dyma'r casgliad. Fretren, dyma nhw. Felly, Gwen, be oedd y gwir ysgogiad tu ôl i'r grŵp? Wel, roedd yna lot fawr o'r gasedd tuag at y wladwriaeth Ffrengig ymysg Llydawiad, achos roedd yr iaith ddim yn cael ei dysgu yn yr ysgolion. Roedd yna bobl yna, dwi'n credu gallwn ni ddweud yn gwbl ddiogel, bod nhw'n casau y Ffrancwyr yn fwy nag o'n casau'r Almaenwyr. Y Ffrancwyr oedd yn sarhau'r iaith. Pa mor ffasgaidd oedden nhw? Pa mor eithafol oedden nhw fel grŵp? Roedd Celestine Leina, yr arweinydd, ac oedd Fretren yn agos iddo fe. Rwe oedd i lieutenant e. Oedd ganddo fe syniadau gwrthiddewig, hynny yw roedd yn un o'r bobl master race. Roedd e'n credu bod y Celtiaid a'r bobl Germanic a'r Nordics, mae'r rhain nhw oedd yr hil fawr. Felly, mae'n hanes cymleth iawn yn dydy. Mae'n hanes cymleth. A beth gan ni'n fama, mae'n debyg ydy archif fydd o leia'n cyfrannu rhywfaint at yr hanes yna. Dwi'n mawr o beithio bydd yn dangos bydd yn rhoi bwrw rhywfaint o leini ar yr holl helynt. Reit, dewch i ni gael gweld beth sy'n y casgliad yma ta. Reit, dyma ni. Wel, dyma pan dyn ni yma, beth bynnag yn da. Wel, dwi'n edrych ar y dogfennau yma ymlaen ni, a dwi wir yn gobeithio bod eich Llydaweg chi yn well na'n Llydaweg i. Wel, mae'n ythyr fan hyn nawr. Y pethau cyntaf godus i fyny, wrth Marcharyd Gwrlawen. Nawr, oedd Marcharyd Gwrlawen, roedd hi'n
trefnu dosbarthiadau trwy lythyr. Mae'n galw fe, chymod, ysgol dre liser, yn yw ysgol trwy lythyr, fel correspondence course mewn Llydaweg. A dwi'n amu felly bod ffytren ddim yn medru Llydaweg a bod yn cysylltu gyda hi oherwydd bod yn dysgu Llydaweg. Felly beth sy'n ganddon ni fan hyn ydy llythyren a ffytren i derbyn tra oedd yn Iwerddon. Ond wrth gwrs mi deithio ddo drwy Gymru ar ei ffordd i Iwerddon, yn do? Wel do, mae'n rhoi dipyn bach o hanes fan hyn. Mae'n sôn yn y ddogfen yma am ei deithiau, chi'n gweld, oedd e wedi mynd nôl i dde wedi mynd nôl i dde'r Almaen, a wedyn wedi gweithio i ffordd oddi yno i Baris ac oddi yno wedyn i Gymru. A mae yn sôn am, chi'n gweld, 1946, bod wedi mynd i Abertawe, ac oedd wedi aros gyda rhyw Dr Jones, a wedyn fe all e i Fangor, fel treuliodd amser y Mangor. Ac mae'n amlwg fel oedd y Cymru wedi bod yn ofalus iawn o'r Llydawiad mae'r ffo, a mewn gwirionedd bod nhw wedi cael gwell derbyniad gan y Cymru na gan Iwerddon. Dwi'n meddwl bod hwnna'n ffactor bwysig yn pam bod e wedi rhoi y casgliad yma i'r Llyfrgell Genedlaethol, achos mi roedd y Llydawiad yn ystyried y Llyfrgell Genedlaethol fel meca diwylliant Celtaidd. A wrth gwrs, beth sy'n gan ei fama di un bocs allan o gasgliad llawer iawn mwy a pwy a wyr beth sy'n yma. Sut deimlad ydy hynna i chi fel hanesydd o diddordeb yn y maes yma? Mae'n beth cynhyrfus iawn iawn, achos chi'n bod, mae yna ddarn o hanes y Cymru yn ymwneud â cyfnod y Llydawiad yma ar ffo, na da ni ddim wedi pryn i gyffwrdd â fe, pryn wedi crafu'r wyneb. Mae hwn yn faes mawr sydd yn agor o'n blaenau ni a'r holl beth ydy gwyddodd rhwng y Cymru a'r Llydawiad a fel oedd y ddwy genedl wedi cydweithio. Mae'n gynhyrfus tu hwnt. Reit, dwi'n meddwl bod hi'n amser i fi rhoi'r menig yma mlaen. Ac i'r rhai o'ch chi sy'n awyddus i ddysgu mwy am y pwnc, mae yna gwpl o ddalenni defnyddiol i chi ar ein tudalen Facebook ni rwan. Enw sy'n wastad o'r gwen ar yng Ngwynaf fi, di plwmp. Ond pam plwmp? Wel, estalwm dim ond ffarm oedd yma, maes y crigiau oedd henwi, a tu allan y ffarm roedd yna bwmp dŵr, so oedd bobl yn teithio ar hyd y ffordd ma'n stopio dorri sychad a rhoi dŵr i'w hanifiliad yn felly. A mi sticiodd yr enw pwmp do, a rhywsyd dros y blynyddoedd, oedd rhywun heibio a gosod L i fewn yn y gair. A mae di sticio plwmp yn blwmp ac yn blaen. Bedd Gelert, pentre godidog yng Nghalon Eryri. Mae'r lle'n ferw o ymwelwyr yn ystod yr haf, llawer yn dod i dalu gwrogaeth i gi enwocaf Cymru. Ond tawel ydy hi dros fusoedd yr hydre a'r geia. 60 mlynedd yn ôl ar Fedi'r 11 1948, am 3 munud ar 10 i 2 o'r gloch y bore, deffrwyd y pentre Oethrwmgws Cydrefol pan laniodd rhywbeth arallfydol. Y rhywbeth hwnnw oedd gwibfein, meteorite. Carreg gosmig oedd wedi gweld pethau rhyfeddol siŵr o fod ar ei thaith drwy'r gofod, ond a orffennodd ei thaith drwy do, gwesty'r Prince Llywelyn fanna. Un o'r rhai cyntaf i gyrraedd y gwesty i asesu'r difrod oedd Harry Hughes, ac mae ei fab John yn dal i fyw yn y pentre ac yn cofio'r digwyddiad. Lly fanna ddath y garreg i lawr, a nid yn y prif adeilad. Ia, trwy to yma fan hyn. Yr hen far oedd o. Ac mi achosodd gryn dipyn o ddifrod o. Malu'r cechi, dipyn o dwll yna os dwi'n cofio. A ni roed i gweld ffasiwn beth o blaen y dweud y gwir, na chywad am ffasiwn beth. O siŵr o fod, o dipyn o chwilfrydedd gynnwch chi a pawb yn y pentre? Mi oedd. Lot o gynnwr yma, Papurau newydd yma. Felly beth oedd cysylltiad eich tad? Oedd yn had yn adeiladu ac yn cynnal a chadw yn Bedd Gelart, yn trwsio'r hotels yma. A gath i alw bora wedyn i trwsio'r to am bod glawd oedd i mewn. Mi gododd y garreg i fyny a andloi am ni am pyn bach o funudau a bora wedyn o'i ddylo bod i'n chwyddo fawr. Wedyn oedd yna rhyw arbenigwr efo Geiger counter
Dwi'n cofio'r peth yn iawn i wef a Sheen yn Tŷ Cw. Yn y tŷ? Ie. A oedd popeth yn iawn? Doedd o'm yn iawn am ddim bach o ddwrnodia, oedd nhw wedi chwyddo fawr. A dyma hi'r garag, neu replica o'r garag ath trwy y to. Mae'n anodd dychmygu yn ydi. Di fawr o beth nac di. Mae'n siŵr bod ni'n dod ar dipyn o gyflymder i wneud ffasiwn lanast. Mae rhaid y bod, ac o'na bwysa mawr yn ei tua 3 ffwys o bwysa dwi'n meddwl. Oedd e? Oedd. Ond be ddigwyddodd i'r garreg wedyn? Dwi'n meddwl y garag i Durham University yn ei profion â ni. Dipyn o stori, y stori well os gael ddweud, na stori gelert i hun. Siŵr o fod, lot fwy o gwir yn hon. Ers 1847, mae Gwasg Prifysgol Caergrawnt wedi cyhoeddi catalog cynhwysfawr o'r holl wibfeini sydd wedi syrthio o'r wyneb y ddaear. Tra bod 22 ohonyn nhw wedi syrthio'n Lloegr, dim ond cofnod o 2 sydd yma yng Nghymru. Wel, 2 yn swyddogol hynny yw. Syrthiodd y gwibfain arall ym 1931 ym Montllefni, sydd ond rhyw 10 milltir o fedd gelert. Nawr, ynddo hun mae hynna'n ddigon anarferol, ond dyma sy'n fwy anarferol byth. Yn ôl y sôn, syrthiodd trydydd gwibfain, eto yn y rhan yma o'r byd, rhyw 2 flynedd ynghynt ym 1929. Dyma'r wibfain answyddogol. Mae hanes y trydydd gwibfain honedig yn dod am i Bryn Siencyn, Ynys Môn, ac i gartre Jack Roberts. Wel, Jack, mae gennych chi dipyn o gasgliad fan hyn. Mae yna ôl llaw dyn, swn i'n deud ar y darn yma. Falle pen dagger gyllell, falle? A pen bwyell yn fan hyn, wedi darganfod ar eich tir chi. Ond seren y sioe, wedi dod o'r gofod i fi heddi, ydy'r cyfaill yma. Sut ddath hwn i'ch meddiant chi? Wel, ar ffarm chi, pen da chi'n gwneud cae yn barod i dyfu grawn, da chi'n cerdded y tir i hel y cerig a rhywbeth o faint hon, da chi'n ei gludo fo'r maes. Penwyrus i godi hon, meddwl i thithro i fyny, ffeindio oedd hi'n faich i mi de. Mae'n drwm eithriadol. Dwi'n mynd i fentro. Da chi... Os! Mae'n drymach na mae'n edrych. A mae'n edrych yn ddigon drwm. Mae'n dal yn oer bob amser. A gawsoch chi brawf mae gwibfain o'r gofod oedd hwn drwy gysylltiad lleol. Ia, mi ddoth Mr Tecwyn Roberts o Difagu'n Tananiel ac yn gweithio yn NASA i'r ysgol i reid rhyw ddarlith bach i'r plant. A dewch mae'r ferch yn sôn bod gen i thad i garag o'r gofod. A mi fynodd gael o dorri tamad o'n i. Tamad rhy fawr o'n rhan i, ond yna fo. Tamad fel a bydd o. A mi o'ch yno fo gysylltiadau hefo'r bobl oedd yn meddwl carbon datio mor felly. Oedden nhw'n dweud bod ti wedi dod lawr yn 1929 a bod ti wedi bod yn guddiedig tan y 60au pan ges i hyd i de. Nawr, yn ogystal â derbyn prawf drwy Tecwyn Roberts, mae gwibfain o'r gofod oedd hwn. Mae yna ddiddordeb wedi ddangos gan wyddonwyr eraill. Oes. Da ni'n cadw gweled brecwast a fi na 6 o Japaniaid yn dod yma bob yn ail blwyddyn. A proffesor o'r De Lloegr hefo nhw. Mae'r sais wedi cynnig pris amdani mi. Ond ybyn rwan mae'r dyn Japani yn mynd yn fwy poeth amdani na'r sais. A wedyn, dwi'n meddwl bod wedi chwarae lai nes byn i gilydd pyn fach. Wel, diolch yn fawr iawn, Jack. Os oes rhywun, chi'n barod i dderbyn ystyried, cynigion? O, bobl bach ydw. Byth yn gwrthod cynnig. Fe'n ffarmwr tlawd. Ydw. Ail Jones ydw i. Dwi'n ffarmio yn hen dŷ, ffarm laeth jyst tu allan i Gaernarfon. Wedi byw yma dros hanner can mlynedd. Ar terfyn y ffarm, mae yna ddarn o dir lle mae yna wal ddiddorol iawn. Ac mod i wedi byw yma dros hanner can mlynedd, chydig iawn o wyddwn i'n gylch y wal yma. Nes rhyw 10 mlynedd yn ôl, i mi gyfarfod â gŵr oedd acw i wersylla ar y ffarm a droddodd hanes i daid yma yn ystod y Rhyfel Byd cyntaf yn ymarfer gyda'r Accrington Pals.
Oedd yna syniad gan y Fyddin Brydeinig y byddan nhw yn ffurfio cartrawd o filwyr o drefydd. A'r syniad o gael o'n pals oedd bydda phobl yn ffeindio'n anodd gwrthod y cais i ddod i ymuno gyda'r cartrawd trefol nhw'i hunan. Ar y 30 o Chwefrog 1915, ddoth cartrawd yr Acrynt yn Pals i Gaernarfon 200 o ddynion, dod efo tair llon tren i stesion Gaernarfon, a llefydd wedi paratoi iddyn nhw aros yn y dre mewn tai, gwestai ac yn y blaen. Allwch chi ddychmygu cryn dipyn o gynnwrf yn rhydd pobl y dre. Oedden nhw fyny yn gynnar iawn yn y bora ac cael drill ar y maes yn Gaernarfon. Nôl wedyn i cael tamad o frecwast yn ei tai. Drosol wedyn dros y bont bach, dros yr afon Seions fan hyn. Ac yma fyddan nhw yn hyfforddi tyllu ffosydd, ymarfer o'r gynna, bayonets, a hefyd wrth gwrs saethu fan hyn wrth y wal. Dyna ni'n gweld hoel y bwledi yn y wal yma, ym mhob man. Ond meddwl chi, gymaint o saethu oedd yn digwydd o fan hyn. Y rhai nhw rioed wedi ymarfer efo gynna, heb sôn am saethu person. Ar y 15fed o Fai ddoth y galwad i'r Acrynt yn Pals ardal Gaernarfon, a bron i flwyddyn yn ddiweddarach fuon nhw'n rhan o frwydr fawr y Somme, a tristwch mawr oedd mi lladdwyd rhan helaeth ohonyn nhw mewn 20 munud, cofiwch ni beidio. Mynd dros y ffosydd, cerdded i mewn i'r gynna yr Almaenwyr, a hynny jyst yn ei saethu nhw lawr yn Gelain. Oedden nhw'n cael rhedag, mewn cerdded yn ara 10. Dyna oedd yr ordors oedden nhw wedi cael, coeliwch chi byth. Oedd hi'n lanas llwyr, de. Chydig iawn ohonyn nhw oedd adran fyw. Yn dilyn yr tragedi fawr yna, ddaru'r Fyddin Brydeinig rioed ffurfio cartrawd cyfa o un tre oherwydd bod Acrynt wedi colli cymaint o'i dynion mewn un frwydr. Wsnos dwytha, mi ofynis i wrthych chi be di hwn. Crair o storfeydd amgueddfa Werin Sain Ffagan. Cyrliwr wig ydy'r atab. Yn ystod y 19fed ganrif, sa'n ffasiynol i ferched a dynion wisgo wigia mawreddog, gyda llawer ohonyn nhw wedi ei gwneud o fwng ceffyl. Cynheswyd y teclyn yma cyn ei ddefnyddio i steilio cyrlan ar y wig. Falch fod y ginc ffasiynol yna di dod i ben. Wythnos yma, mae'n amlwg na ffon ydy hi, wrth gwrs, ffon fach ddigon diniwad o'r olwg. Ond ydy hi'n diniwad go iawn, achos mae yna dric i'r stig yma. Fel arfer, gorwch eich gynigion mewn i Facebook a gwch i'r atab cywir gyda i wythnos nesaf.